Putra Kembar Cengkaruk. Persiapan 3. Posisi Laura. Apakah Putra Kembar? Yang kemarin juara Kapolri. Duh. Yo, Udah itu. yo, minggir. Laurin. Hari ini. Yon duwe sakne yon. Saken duwe iku. Wah. Putra Mojo bolong keke. Apakah Putra Mojo? Ayon. Pokoknya kedua Ayon. Putra Mojo. Putra Suluk Kambang ndak berdoro. Awake kulit. Dorong kali sono. Yo mandi jero meletas. Jaring super paujan. Ono kudu panitia mrene. Duh. Protes. Kalah. Jadi tambah tuh ya mau dulu. Pabuai ngalor.
Kok dhewean iki? Apa ngetan iki buri yo. Iki meteng ngetan lho. Oh, gitu. Pengujule tiba iku takokno sik. Tiba pengujule paling. Menteng lho. Ah, dari kono apa? Mari mana? Bukane lho. Jare aja nang. Engko gandeng apa ning ndukur kok. Enak sekali nangkap ini ku yuk. Kalah ya tak nutuk ta Pak wis. Hah? Mikir ono arek. Aduh. Kok sing wetan ya? Iya. Engkelok kulon. Wah. Tuang guys. Nah, biar dia biar. Netan. Wetan mentok wetan. Gempal. Saya kemana?
5, jarum rambut 1. Wah. Hitam betul. Tak situ. Yo. Kapan lu tuh ya? Ayang jalan musuh tak kampungnya dah. Sudarjo. Bang Napi. Pak Inggil, Pak Inggil, Pak Inggil. Oh, ikan baru mulai ini. Ya bener yuk. 6. Amin. Baru Tat. Anu. Jangan bubar. Harap Seperti ini. Macam terminal. Ini gak untung. Untuknya untung. Ayo, Lagi. Mulon nih kok. Akhir zaman. Mulon. Woi.